demand bomlo. Non anta lasi nelitum demand bomlang. Lapen hala council atumsi la katharli nangpo, alanglitum ajakong ta doveklo. Laso ajakong kedo ke lake Sixth Schedule paragraph 3 along pensi dolo. Paragraph 3 along pen a-law amethangsi council atum cheselam nangji, seta selamledetsi hala Assam government atum kaselam tang Assam Land and Revenue Regulation 1886 pusi endun tanglo. Kechokche pensi endunlo, seta non ningkan 70 ke halasi enbomlo. La apotsi non ke halasi enbomlo. Ke non ta en nangji la PGR, VGR alongle pen encroachers atum jasemet ke tribal kali atum aphan, keche atum aphan hadak tharli nangji pu alam lake law pensi kipu do. Supreme Court amatsi pulo tribal atum aphan ke tharli nangne pulo. Lasi la tribal kali atum aphan an ke hadak tharli nangji pulo. Council atum ta tharlipo pulo. Lapen la along la anchot ta kalilang. Hala Sarthe Phangcho alongle chiri 21 ta sose halaso alongle komane Bhagat atum, Bihari atum cherai thiplo, lata High Court si pulo lata tharli nangji, KAAC si tharli nangji pulo. Ante non alanglitum ta tharliji pu apot amat non ke tharliledet. Katharlileji aphansi, katharli kangtungte apotsi alanglitum ke Land and Revenue aputhak ke alanglitum asap ta ajakong ave pusi non jasemet kiputhu. Settlement ta ajakong ave, lasonsi kiputhu. Seta lake arnisi het si dak kachingvai along neli Diphu amatsi lake peklardundetlo. Lake ALRR alongsi dolo settlement ajakong ke. Ilitum council atum lake en-etlo ALRR ke, lapusi ajakong do, settlement ajakong do. Sixth Schedule ke Land Revenue Law kali lake, lake constitution pinang. Anke non tharliji pupo alanglitum order kepi titi. Order kepi ke lata hala ARO aphansi kapipi toi titi. Amethang binong thurphlut ra klemdam haihe latum. Klemkledet, kopi apotsi klem haihe, seta ladak Rongpangthir pu along Karbi atum aphan labang ke alanglitum notice pi amat nini nithom bong tharli thok latum aphan ke Karbi saise. Stay order. Stay order ta pipe, thang ta pipe latum aphan ke, Karbi atum aphan ke. Ante alanglitum katharli ajakong ave pu, Karbi atum aphan katharli ke ajakong do. Inglong arat atum aphan, Kuki atum aphan, Rengma atum aphan, Dimasa atum aphan, Shyam atum aphan, Garo, Khasi atum aphan ke katharli ajakong do. Seta Bihari Bongali atum aphan, keche atum aphan katharli ajakong ave pu alanglitum kipu, lake asap ta chokche. La anchot ta kalilang. Arnisi tharliji pu order pithulelo. 11. 11 arni bodi. 11. 11 arnisi tharli non, July achiklo. 15. Non Jakhong po achiklo, 11 arnisi tharliji pulo. Anke hala pu abang ke alanglitum neli kamatha ateng ke la Sanjoy Bhagat lapen akaprek bang 21 atum aphan High Court alongsi alanglitum si ketoi pu nelitum kamatha ateng ke. Athema alanglitum toi amat a case a number ke WPC 3524/2024. Lamen de pining amalo arnisi het lo. Anke a court case dolo, High Court along arnisi Jakhong po 12 arnisi a court a case hadak kethur. Amat dak order along Honorable Justice Kalyan Rai Surana alangli order along dak paragraph 2 along ketok ke, the learned counsel, The learned senior counsel for the petitioners, mane hala Bihari atum a petition